Chào mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, hăng mơnit anai hmâo dua ayŏng adơi gơmơi kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê. Anai dơi, kâo kiăng tơña ih jing tlam anai rơjuh ơi. Ta la ta hmâo bưp ayŏng adơi tơsui wơ̆t. Tui ta ih ƀuh ră anai, ta đĭ trang mạng xã hội anai, lu arăng mưč mač, lu arăng ñi, hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai tơ. Yua hơget ñu mưč, yua hơget ñu ñi kơ ta. Bơni kơ ih nă tơlơi tơña, laih anŭn kơkuh kơ mĕt wa, ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, djŏp anih anŏ ta čĕ, laih anŭn mơ̆ ih hmâo ƀuh, laih anŭn kơ tơlơi ñik ñak anŭn, tum tơlơi hơdră. Ih ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơnuih hiam, laih mơnuih sat. Mơnuih sat lĕ ñu prŏng ñik mơ̆ yơh kơ ta. Yua dah anŭn lĕ ta ƀuh nă tơlơi ƀu geh găl. Yua anŭn ta kơdŏng lĕ nă tơlơi sat ƀai. Yua anŭn yơh ñu ƀuh hăng tơlơi sat ƀai kơ gơñu ngă anŭn. Laih anŭn sa lĕ, dua lĕ ñu tŭ jum kơ kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn yơh ñu hơtŏm tŏh laih anŭn ngă lum ta mơneč kiăng ta pơglưh lĕ tơlơi pơhiăp ta. Ƀu kiăng hiăp dơ̆ng tah. Tơlơi mơ̆n tui hăng ih tơlơi tơña anŭn jing sa tơlơi hiam klă. Yua dah anŭn lĕ pô lĕ support anŭn Việt Nam, ƀiădah anŭn kơnuk kơna Yuan. Tơlơi anŭn yơh ñu mơ̆ hơtŏm tŏh, laih anŭn ngă lum ta mơneč, kiăng ta rơbuh. Laih anŭn kiăng ta pơjưh lĕ hĭ tơlơi hiăp ta. Yua dah anŭn ñu huĭ lĕ ƀrư̆ thun lĕ ƀrư̆ ană plơi pla hmư̆ tui ta. Laih anŭn dơ̆ng huĭ kơ ană plơi rŭng răng. Laih anŭn pơčah đĭ bruă kơ ană ƀôn sang, ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Laih anŭn hrup ta ƀuh mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Mơ̆n tơ ñu. Ƀiădah abih bang kơ tơlơi anŭn lĕ, ta lĕ ană čư̆ čan kơ ƀing ta mơ̆ng đưm laih. Hlơi pô kơdŏng lĕ, ƀiădah anŭn hlơi pô anŭn thâo hluh kơ bruă ta anŭn lĕ, ñu pơdjai hlâo yơh. Mơsĕ mơ̆ kơ ta ră anai. Ƀu hmâo phara ôh. Yua hơget nă tơlơi arăng ñik ñak, ƀiădah anŭn khă kơčuh kơ ƀing ta mơ̆ng ta pơhiăp đĭ. Kơ pơdah đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă sat. Laih anŭn taih čăm pĕk nua kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu ră ruai kơ ƀing ta. Ta yơh kơdŏng lĕ kơ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Laih anŭn yơh ñu lĕ dơ̆ng ñu sal kơ tơlơi soh ta dơ̆ng, lĕ ta yơh anŭn klah kơnung pha djuai. Laih kiăng pruai lĕ anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ đŭt anŭn ñu ră anai anŭn kâo hăng ih laih abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t dŏ čar Thái, wơ̆t dŏ čar Mi. Ta ĕp tơlơi gum gôp. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh ta đuaĭ nao pơ čar Thái, đuaĭ nao pơ čar Mi, đuaĭ nao čar Prăng. Yua ta duah glaĭ phŭn kha hla čao mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Kơ truh kơ ta ră anai. Anŭn mơ̆ ta kiăng duah glaĭ anŭn tơlơi pơgop mơnuih sa. Mơnuih dua, thâo glaĭ pô phŭn čar kơ ƀing ta, laih anŭn dua lĕ thâo glaĭ nă tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta. Tơpă rơbat nao. Tơlơi mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ta iâu pơthưr kơ ană ƀôn sang kiăng thâo hluh. Čar pơtao Jrai ta, laih anŭn tơlơi hơkrŭ anŭn Bajaraka, laih Fulro, laih truh kơ tơlơi đaŏ anŭn Đêga kơ ƀing ta. Tơlơi mơ̆n ƀing mơnuih ñu kơdŏng kơ ta anŭn lĕ, mơnuih mŭt amăng kia Yuan. Yuan anai jing. Laih sa. Laih dua lĕ, mơnuih anŭn lĕ, ƀu djơ̆ mơnuih hiam pă, mơnuih sat ƀai yơh. Jing ta yap kơ ñu. Yua dah ñu kiăng ngă pram prai, laih anŭn troi hĭ nă tơlơi ta pơhiăp, ƀu brơi kơ ană ƀôn sang hmư̆ ôh. Nă tơlơi rơđah pơngač kơ Ơi Adai, ƀiădah tơlơi rơđah pơngač kơ ta pŏk brơi kơ ƀing ñu rĭm hrơi rĭm mông. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng ñu kiăng pơdjai pơglưh hĭ. Laih anŭn mơnơ̆ng hlơi ñu tơgŭ ih ƀuh. Rơnŭk đưm. Pơtao ta pô ăt. Laih Prăng. Laih anŭn Yuan pơdjai. Laih dơ̆ng rơnŭk kơ anŭn Bajaraka. Laih pơdjai anai luet. Yuan Cộng Hòa. Laih anŭn pơdjai. Ƀiădah anŭn Yuan Cộng Hòa mă krư̆ kơ. Laih truh pơ Yuan Cộng sản pơdjai kơ. Laih tŏ tui rơnŭk Y Bham Ênuôl dơ̆ng. Ăt Yuan mơ̆, dua čukur mơ̆ pơdjai. Laih rơnŭk ơi kơk dơ̆ng, ih ƀuh laih. Arăng pơdjai anai, arăng pơdjai hăng jrao. Yuan mơ̆, mơ̆, Yuan mơ̆, pơtrut anŭn. Tui ta ră anai ƀu hmâo phara ôh mơsĕ mơ̆. Arăng ƀai jai, arăng hil kơ ta. Ƀiădah ta hiăp djơ̆ ta pơmĭn, samơ̆ arăng lĕ ta soh. Soh. Anŭn ñu kâo ƀuh ta anŭn phản động anai, khủng bố tui kâo anai đa, kiăng arăng kiăng blah kŏ kâo. Kâo troi kuai kâo, laih anŭn pil kŏ kâo ƀai ƀăng thơ, laih tui anai tui adih, tui anŭn ñu bơni lu kơ ƀing. Ok, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang mĕt wa ih hmư̆ laih, kơ tơlơi yua lĕ, abih bang tơlơi anai lĕ jing mŭt kơ Yuan anai. Tui kâo ƀuh lĕ amăng trang mạng xã hội anai lĕ anai ñu wơ̆t ih wơ̆t kâo kơ ta ƀuh lu. Kâo theo dõi, ñu pơhiăp Yuan ñu lĕ theo dõi thông tin, theo dõi thông tin cập nhật hàng ngày tăm yơh. Kâo ƀuh čri lĕ soh yơh, kâo ñik tăm ta. Kơ čri lĕ anŭn arăng tŭ juă ta, mă lŏn ala ta anai yơh. Pô ñu ta ƀuh ană đam, ană dra ñu hmâo sang dŏ, đa dŏ čar adih, dŏ čar anai. Pô ñu hiư̆m pă ñu ñik ta Yuan, ñu ñik ta đơi ôh. Pô ñu hiư̆m pă lĕ, čri ta pô, đe ta pô, mơnar ta pô, đa ñik ta pô lĕ. Kơ hiư̆m pă lĕ anai kơ dah rơngai lăm čar kơ adih đơi ƀuh. Tui anŭn mơ̆n, kiăng tui tơlơi tơña kơ ih, tơlơi tal dua anai, jing hiam mơ̆n. Tui ta ƀuh anŭn anai. Jrai ta anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn, ih ƀuh lĕ, Yuan yua mă Halid Yapai. Laih anŭn, Hai Yê Ñăm Sâo ta lĕ. Jing Jrai ta lu mlŭk jing ĕ. Jing ñu kiaŏ tui hăng tơlơi ƀơ̆ng huă anai, ñu mĭn ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap. Yuan plư ñu anŭn lĕ, ñu lĕ djơ̆ yơh. Yuan pơsur tơdruă kơ ƀing ta anai, Yuan dŏ klâo rĕč ñu. Yuan pơsur kơ ƀing ta anai, tơdruă ñu lĕ anŭn, tui ta ƀuh amăng trang mạng xã hội mơ̆n mơsĕ mơ̆n. Ñu lĕ anŭn, mơi ka blah, samơ̆ Jrai blah tơdruă Jrai kâo. Rơđê blah tơdruă Rơđê, Bahnar blah tơdruă Bahnar. Pơ lĕ ƀing anŭn Jrai ñu support Yuan anŭn lĕ, ñu kơhŏk kơ ñu. Yua dah ñu hiăp sat kơ ta lĕ ñu hmâo anŭn, sĕ ƀai ñu ƀơ̆ng. Laih anŭn lương ta ƀu lĕ anŭn. Samơ̆ kơnơ̆ng yua kơ anăp ƀơ̆ng huă mơ̆n ñu pơkĕ tơdruă ta mơ̆n. Ñu lĕ anŭn, Bác Hồ hiam. Bác Hồ klă. Laih anŭn Yuan hiam, Yuan klă. Laih ƀing Jrai ta ñu lĕ pơtô mlŭk, laih anŭn, kơdŏng laih kiăng prai kơnung djuai, phung djuai nia kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn tơmăn, tui ih ră ruai anŭn lĕ hiư̆m pă kơ hơdră pơanăp ƀiădah tơdah lĕ hmâo tơlơi rơngai. Ƀiădah lĕ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tui anŭn mơ̆n. Tui kâo pơmĭn kâo pô lĕ. Pô hlơi ñu hiăp sat kơ ta. Jing ñu či tŭ mă mơnơ̆ng hơget kơ ñu ngă. Ñu ngă. Tui anŭn mơ̆n bruă lĕ anŭn, tơlơi hơdip pơanăp tih ƀiădah hiư̆m pă ta ngă kơ gơñu. Tơlơi anŭn lĕ klưh mơ̆ng ană ƀôn sang. Tơdah ană ƀôn sang lĕ anŭn krư̆ kơ ñu lĕ. Jing ñu ta kiaŏ tui hơdră ană ƀôn sang lĕ. Tơ ană ƀôn sang lĕ pơdjai kơ gơñu, ta kiaŏ tui ană ƀôn sang mơ̆n. Yua kơ ta pơdŏng tơlơi pơhiăp anai, ƀu djơ̆ lĕ ta pơdŏng kơ tơlơi kiăng răm ƀăm kơ ană ƀôn sang ta ôh. Kiăng ană ƀôn sang ta thâo hluh. Thâo sŭ tơña. Laih thâo ba nao tơlơi hiam klă, brơi kơ abih bang kơ phung djuai ană čư̆ čan kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih đưm đă ră hlâo ta dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Pơ ră anai, ta hmâo computer, ta hmâo phone, smartphone, lŏm ta črăn. Ta dưi yua, ta dưi ƀuh, mơnơ̆ng hơget tơlơi truh kơ tar ƀar lŏn tơnah. Ƀiădah tơlơi truh kơ ană phung djuai ania, ană čư̆ čan kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Laih anŭn hơdră kơ ta pơdŏng anai, ƀu djơ̆ ba nao kơ tơlơi sat ƀai kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Ba nao tơlơi hiam klă, kiăng kơ ƀing ñu thâo hluh, kiăng kơ ƀing ñu thâo kơñăm. Bruă hơget ñu ngă, laih mơ̆ng pă ta rai, hơget ta dŏ ngă ră anai. Tơdah ƀing ñu ƀu thâo hluh ôh kơ ñu yua mă anŭn tơlơi kơnăm ƀơ̆ng huă kơ Yuan ba nao kơ ñu lĕ, ñu ñik lĕ kơ ta lĕ, khăp kơčŭh lĕ ta lĕ, mục đích ñu anŭn lĕ, kar Yuan pia lĕ, kơ tơlơi yôm kơnăm kơ ñu lĕ, ñu kiăng mă kơmlai mơ̆ng tơlơi Yuan pha kơ ñu anŭn yơh, ñu kiăng ngă kơ ta. Lu biă mă yơh, ih ƀuh lăm Facebook kâo, ƀiădah kâo ăt pơdah brơi kơ ană ƀôn sang. Tơlơi pơčah kơdŏng glaĭ, ƀing dŭm mơnuih, hơdră ngă sat kơ ană ƀôn sang, ƀiădah anŭn kiăng pơrăm pơrai tơlơi đaŏ Ơi Adai kơ ƀing ta. Đưm đă dih ta dŏ hơdip ƀơi mơrŏk čư̆ čan ƀiădah anŭn, plei klô. Ta ƀu thâo phe pho ayŏng adơi. Ta dŏ lăm anŭn lăm kơ tơlơi mơñum pai ƀơ̆ng huă, laih lu tơlơi pơtaih pơkoh, laih ñik ñak, laih bruă lu kơ ta tơlơi đu ruă. Juă tơlin prŏng biă mă, yom biă mă, laih anŭn ta ƀu thâo pap nao rai ôh. Mơ̆ng ta mă kơ Ơi Adai lĕ ta thâo sŭ tơña biă. Ta thâo hluh nao rai biă. Tui anŭn mơsĕ mơ̆n mơ̆ng anai ta pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta lĕ, ih ƀuh lăm čar pơtao Jrai ta đưm. 20 čô. Kơ pơtao ia tơl mă trŏm hră kơ Ơi Adai ta mơ̆ thâo lĕ jik mơ̆ng Mi anŭn, biă rai pơ tơlơi Jrai ta. Anŭn jing sa tơlơi hiam brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mơsĕ mơ̆n ta ră ruai anai, ƀu hmâo phara ôh ayŏng adơi. Mơi pơdŏng pơhiăp anai, mơi kiăng kơ ƀing ih thâo hluh. Ƀiădah ƀing ih dŏ pơ čar Mi tŏ, dŏ čar Prăng tŏ, dŏ pơ čar Việt Nam tŏ, dŏ pơ čar Thái tŏ, anăm wơr kơ tơlơi phiăn kơ ƀing ta, anăm wơr kơ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, anăm wơr kơ tơlơi čar kơ ƀing ta, anăm wơr ôh kơ tơlơi anŭn ngui ngor tŏ tŏng ƀơ̆ng huă kơ ƀing ta. Ƀiădah bruă kơ ta ngui ngor, anŭn tui anai tui adih lĕ mơi ƀu laĭ ôh, samơ̆ mơi ƀu tŭ ư kơ tơlơi tơdruă ta, pơdjai tơdruă ta, tơdruă ta, pơrai tơlơi hơdip tơdruă ta. Laih anŭn dơ̆ng, kơ mơi ƀu kiăng lăk mơ̆n ƀing ih anŭn kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan laih wơr hĭ tơlơi phiăn kơ ƀing ta. Mơi ƀu kiăng lăk mơ̆n kơ ƀing ih đuaĭ tui kơnuih ƀiădah anŭn čar ta ñu, laih ñik ñak lĕ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui tơlơi anŭn lĕ, tui kâo pô lĕ kâo ƀu kiăng kơ tơlơi anŭn. Tơdah ta thâo ngui, tơdah ta thâo ngor, ƀiădah tơdah dŏ dŏng ƀơ̆ng huă pơ čar ta ñu. Samơ̆ ta khŏm thâo hluh lĕ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua amĭ ama kơ ta Jrai. Tui kâo pô anai Jrai. Ơi yă kâo Jrai. Tơl arăng lĕ anŭn, čar pơtao Jrai. Tui anŭn mơ̆n mơsĕ mơ̆n kơ mơ̆ng anai. Ƀu djơ̆ kâo hil nik lĕ ƀiădah klah kơnung pha djuai ƀiădah anŭn kâo kơnơ̆ng lĕ anŭn, phung djuai ania Jrai ôh. Abih bang phung djuai ania ană čư̆ čan ta. Pơ Yuan pơya lĕ mơ̆n kơ ñu. Anŭn Mi pơya, Prăng pơya. Tui anŭn mơ̆n mơsĕ mơ̆n kơ tơlơi abih bang kơ tơlơi anŭn lĕ, kâo čang rơmang ƀiădah anŭn mơi pơdah anai lĕ. Pơdah tơlơi hiam klă brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Đơđa ñu anŭn lĕ tơlơi Yuan soh ñu yua. Đơđa tơlơi Mi soh ñu yua. Samơ̆ tơdah ñu hmư̆, tơdah ñu hmư̆ hăng tơlơi anai lĕ, kâo čang rơmang kơ ñu lĕ, ñu ană Jrai lĕ khŏm hrăm tơlơi amĭ ama ñu pô. Anŭn lĕ jing sa tơlơi hiam, ƀiădah anŭn rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă lĕ, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hrăm tơlơi pơhiăp ôh. Hrăm anŭn tơlơi history ƀiădah anŭn, Yuan pia lịch sử. Mi lĕ history. Tơlơi čih pioh. Laih mă mơ̆ng anŭn tah ih thâo, anŭn mơ̆ng pă tơlơi ih tơbiă. Laih čar pă, mơ̆ng pă ih rai, laih hiư̆m pă đưm đă ră hlâo dih, laih kơ truh ta ră anai. Tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta, laih anŭn truh kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta anai. Yua hơget arăng đuaĭ pơ čar Thái Lan, yua hơget arăng đuaĭ truh pơ čar Mi, yua hơget arăng đuaĭ truh pơ čar Prăng, ƀiădah anŭn čar Australia, New Zealand, Canada, ƀiădah Finland. Pơkŏn pơkŏn dơ̆ng. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng tơdah ih thâo laih kơ dŭm tơlơi kơnơ̆ng anŭn ta hmâo pơhiăp anai, ƀiădah kâo čang rơmang kơ ƀing ih hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, laih anŭn sa hrơi anăm wơr ôh, phung djuai ania kơ ƀing ih. Ƀiădah mơ̆ ih pơdrŏng, pơsah, tơlơi rơgơi kơhnâo, anăm wơr kơ phung djuai ania kơ ƀing ih. Yôm trŭn tơlơi yom pơphan kơ kâo kiăng pơdŏng đĭ wơ̆t hăng ayŏng anai, wơ̆t kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ngă TikTok, Facebook, laih anŭn YouTube, Instagram, Telegram. Tui anŭn ayŏng, kâo bơni lu. Bơni ih lu laih bơni abih bang ƀuôn sang ih hmâo hmư̆ laih, tơdah ruai sa tơlơi tŏng klŭm tơlơi yôm ih, tơdah ta ih thâo djă, pă ta nao, pă ta dŏ, ta anăm wơr ôh. Yua dah ta lĕ mơnuih Jrai, mơnuih Jrai, mơnuih Êđê, mơnuih Bahnar ih. Yua anŭn ta lu kơ ƀuh ană ƀuôn sang tui ih hmâo ră anai lĕ wơr hĭ tơlơi ta. Tăp năng adoh hĭ tơlơi Yuan sel. Tăp năng pơhiăp hĭ tơlơi Yuan, tăp năng čih hĭ tơlơi Yuan, tơlơi Jrai ƀu thâo čih hăng ta. Anŭn lĕ ta phŭn akha ta yơh, tŭ ta pô, lui ta pô. Yua ta yơh, jing mơnuih pô phŭn lŏn ala. Yua ta arăng tơña ta, ih mơnuih mơ̆ng pă? Ih mơnuih Jrai, ih thâo tơlơi Jrai, tơlơi Jrai ƀu thâo, arăng yap ta mơnuih Jrai. Jing mơnuih vô gia cư jing. Sang ƀu hmâo, lŏn ƀu hmâo, tlê ƀu hmâo. Čim brĭm kơ hmâo, rŏh mơja kơ hmâo, mơ̆ng anai yơh. Sĭt ngă ană mơnuih ta anai čar arăng lĕ kiăng hĭ Mi. Dŏ pơ čar Thái kiăng hĭ Thái. Pơ ta pô pă ta. Anŭn kơ mơi yơh lĕ mơtă mơtăn tơ anŭn mĕt wa ih ƀuôn sang kâo khăp pap abih bang tơ ih, lĕ brơi brơi tơ mưn, tơlơi hơdip pơ ta anai. Mrô sa ta lĕ ană ƀiă ta pơtô, ană ƀiă ta dŏ djơ̆ yua mơ̆ng ta pô. Ta ƀu thâo lĕ kơ ñu, ƀu thâo pơhrăm kơ ñu, yua anŭn ană ƀiă ta klưm tui, ñu wơr bĭt hĭ yơh, tơlơi phiăn, ană jing Jrai đe pơhna ta. Bơni ƀuôn.